Plak foar de allerlytste bern. Hjir jout foarsitter fan de doarpshûsferieniging jout burgemeester Holtrop even wat oanwizingen. Sipke de Boer. In blomke foar mefrou Holtrop en ûnder de klanken fan it Frysk folksliet wurdt dan de freedtemiddeis it doarpshûs iepene troch de burgemaster. Tidens it offisjele gedeelte yn it doarpshûs beaen de burgemeester fan Idaarderadiel de it doarpshûs in gemeenteflagge oan. Oan it wurd de hear Mattheus Kamsma, foarsitter fan Pleatslik Belang. Hy biedt namens de gehiele befolking fan Wergea it doarpshûs in komplete gelûdsynstallaasje oan. Under de oanwêzigen wie ek noch in âld-Wergeaster, de hear Siemen Bovenga, oait noch eens foarsitter west, tocht ik, fan it doarpshûsbestjoer.